To jest wystawa Wartość dodana. Światowe wzornictwo z Polski. Przywieźliśmy tutaj rzeczywiście dwa ogromne tiry dobrych, bardzo świetnie zaprojektowanych produktów, zaprojektowanych przez polskich projektantów i w Polsce wyprodukowanych. Ja siedzę w tej chwili na sofie Mono, to jest produkt z 2003 roku, jeden z takich, powiedziałabym, sztandarowych produktów polskiego designu. Sofa, która równocześnie jest też bestsellerem, rzeczywiście jest dobrym reprezentantem idei tej wystawy, bo z jednej strony jest zaprojektowana przez polskiego projektanta, wyprodukowana przez polski przemysł i dobrze się w Polsce sprzedająca. Ale oprócz tego pokazujemy na przykład polski świetny szybowiec, smyk, który został wyprodukowany w Jeleniej Górze, a zaprojektowany przez zespół polskich projektantów z Politechniki Warszawskiej. Więc to rzeczywiście nie tylko są produkty z rynku masowego, ale też świetnej jakości polska myśl techniczna. Dla mnie to postęp, jaki jest w designie u Polaków miłych, dlatego że u nas taka była opinia, że trzeba wzorować na Skandynawów, tam Włochów. Ten fakt, że przemysłowcy pracują wspólnie z projektantami, to jest bardzo też dobry znak. U nas jeszcze tego nie ma, póki co. No dla nas to bardzo dobry przykład, że może być. Ir šita paroda kalba apie tai, kad dabar dizainas Lenkijoje ko gero įgavo visai kitą kvėpavimą ir jisai tampa iš tikrųjų labai svarbia kultūros ir ekonomikos dalimi. Ir taip pat, žinoma, dizainas gali būti puikiausias šalies ambasadorius, jos įvaizdžio kūrėjas, kaip modernios, dinamiškos, kupinos idėjų šalies.